Bhogoban Buddhor nirban dhormo sigibar, obbej guribar sei digol uddesho lonei loi Toijong Pattu Mahabodhi Bouddho Vihar tuluor. Sei Mahabodhi Bouddho Vihar tulonat jak jomok ikkunu ham soli jar. Amar mason, semi skilled labours bekkune milinei ham gotton, ek dagi sajagan dedon, ek dagiye bhantegun thebar room banei dedon. Indi gorer amar chairman sahab, moddhe thebo amar Buddho murti, indi thebo olode dangor bhantebo, moddhe thebo olode Buddho murtigun, indi thebak olode gorba bhantegun. Sanye gotte gotte indi ekkan pot jeyegoi. Ei pottanodi onyo onyo gorba bhante ele tara agi mudi paribekkoi, gadi paribekkoi. Indi gurinei guri somelloi, ibe olode bedroom-mo. Theravada Buddhist-unor olode bhantegune mok loi no paron, senottei tara room-un sigon oleyo sole. Sigon gurinei guri iyot slab de or, ei slab-anot bhantegune sibor sabek nanakkan baksu thoi paribatte bebosta guri de or. Iyot sigon guri ekkan slab de or, indiyo de or L size. Indi olode jiyot nahi mistiri bo darey agey, siyot toilet aro bathroom baney de obo, jibe nahi bihar oddokko bhante thebo. Bihar oddokko bhante bo indi nigilibogoi, indi nigilinei indi gurinei guri bathroom-ot te jebare para facility de or. Karon amar Buddho dhormot olode sari potto ijebe bhantegunore debore ek nomborot, senottei bhantegunore gom thebar, gum jebar bebosta guri debore, senottei ikkunu develop jugor onusare building jaga jagai or, senottei Mahabodhi Bouddho Viharodo ei viharan building obatte jar. Indi olode railing puj gora oye, finishing ejodde noi, plaster gora noi. Indittun dol view point ekko agey, sero palla green, sobuj forest, sero palla gaj baj agey, dol aba eje. Annye gurinei Mahabodhi project hamot soli jar. Jiddur pare ei hamot sombol guribatte ejong. Boledi no palleyo, genodi, boddidi, mistirigunore supervise gorana, iyeno ekkan dangor ham mone gurinei guri 50% to 70% mor somoibo ikko sutir somoyot hamot lagangor. Iyen mui mone gorong punyo ham. Senotte iben olode slab de oye toilet-ottei. Toilet-or slab de oye, ei bathroom aro toilet-or slab de oye, leak no oi. Pani leak no oi, dega jatte dol soler, uguredi pani tho oye. Senottei ejo block balukkun bagi agon. Igun ei white block balukkun bagi agon, uguribek, ugurile. Ei aro iyot agey, iyot block laibek aro. Hoito 2-3 sot lole aro oi jebakkoi, annye gurinei guri ham soler. Jehetu ikkunu olode all Mizoramot school chuti, sei school chutir somoyot mui mone goronge mor 100% somoyor moddhe homedi 50% judi mui mor somoyun ei project-ot hamot lagei parongge oi, tahole amar Bhogoban Buddhor sotto dhormo, nirban podor dhormo ekkena egei jebo mone gurinei se uddesho lonei loi Mahabodhi Construction Project site-ot mui prai benne hoi, benne hakkon, belle hakkon gurinei guri ejong, somoy hadangi. Hono hissu bul ole sini degei dung, annye guri supervise gorong ham. Ibe olode main entrance gate. Main entrance gate-to yo bana oye, puj gora oye, ibere do finishing plastering gora noi. Undi ibe ejo box boreye age. Anye gurinei guri jak jomok ham soler Mahabodhi Buddho Vihar construction site-ot. Gecche guri mone gorong mui amar dor mulloban somoyani bojong hamot no pelenei judi anye gom hamot enei pelele amar Chakma somaj, dhormo, sanskriti, culture, jador ekota jinissen, siddigol hojpana jinissen bare jebo mone gurinei guri. Sei uddesho loi ei construction site-ot mui 100%-or moddhe mui 50% tara loge hadangi, tarare mui tara loge ham no golleyo mane tara hamani se tangi, aro mui tarare ja janong gyan buddhi dibette bolabol dongi. Se uddesho loi ei Mahabodhi Buddhist Temple construction site-ot ejong, ham gorer amar chairman sahab. Ham gorer ikko amar chairman sahab. Jak jomok, umulye je mui degeyong dibe entrance gate. Sei dibe entrance gate-ot he puj gocche, plastering ba finishing work bagi age. Anye gurinei guri ham soler Mahabodhi Buddhist Temple-ot. Ei dibe room, ikko room prai ready oi jeyegoi, plastering bagi age. Aro second room jibe nahi gorba thebogi, sibette ekkan nuo system bana oye, agedi olode ibe goda bon guribar. Undi ibe bon oye, undi ibe bon oye, baranda nei. Indi ibeyo bon guribar aja elo, immediate decision bana oye, haron lokko lokko tenga manye diye, tenga panit pele no paribong, gom hamot pela puribo. Senottei jehetu gorba bante atte dangor room no lage, sinde gurinei guri ikko munichor ade para pod ekkan indi bana or. Dolei so sotto dhormo maniye Changma bab-bei ma-bon lok. Indi je baranda age, ibenor dokke gurinei guri aro railing post, railing design post indi lagebong goda. Indi guri ekkan pot jebo. Ei pottano indi iyot amar ekko toilet banebar elo. Sei toiletto no banebong, sidukkun toilet hi guribong magana magana, undiyo paccho toilet agon. Aro biharot dokko bante botteyo ekko age already, sidukkun toilet magana magana no lager. Senottei lagette jiyen nahi jatte guri hamot lage siyen gorana. Ei amar dayok dayikagun ikkunu bantebo ta roomun lock guri geleyo indi enei anye guri ebak. Ei hiyongan haje paribak inguri te hajatte dokke gurinei guri. Ei te hajar, ei ta dokke guri amar adamor mileuno ebak inguri haje paribakki. Iyot tobong pulo top. Ei pulo toppun pani de pore nitto. Te bantebo judi ta roomun lock guri gelegoi se pulo tobor pani hona dibo, mori jebakkoi pulun. Senotte gelle helle. Sinde gurinei guri immediate decision loyede olode ei biye completely mane bedroom-o tare close no gurinei indi ekkan pot bana or. Indi sigon ikko munichor ade para ekkan pot tebo. Ei pottanodi jeinei je pijedi jei parinei undi bathroom, toilet sigun bek doi paribak, sigun haje paribogoi. Ei railing iyot je beam tebak, sei beam-uno uguredi pulo top tebak, sei pulo toppunor pani dede use obogi, ham gotte aram obo. Bantegunor bedroom-un cross gurinei guri mile morot dayok dayika jano puribo ar ekka besoba dege. Sei besobagan no debattei ei sedi sonan loye indi gurinei guri jebonge ikkunu. Undi toilet no banebong. Sidukkun toilet no lager mone gurinei guri, haron iyot do gorba bante thebode do. Iyot gorba bante thebo, undi thebode biharot dokko bante. Tatte do already ikko toilet guri dir. Te haje indi double double sidukkun toilet no lager. Indi ibe, indi je paribo de ikkunu, indi goda guri paribo. Undi ei no paribo hintu aro sini jene jei, aro indi aro ejana goi ai. Anye gurinei guri jak jomok. Mahabodhi Buddho Vihar tuluor 50% ham mane iyot mui lagangor soti dinunot jeddur pare. Anye gurinei guri ham golle mui mone goronge manujor suk eje, shanti eje, unity eje, sei jattor unnoti oi, sei siyen bicches gurinei guri manyeyo goron develop jade, tarattun ekka siginei, sanye hoikkani mui time-anore important dinei ham gorong. Ei, na, ei dhoronor ham soler, construction project, anjori ham soler. Undi olode amar siccho mistri birat rodotte ham gorer, te olode sajjar ham gorer, te olode plastering work gorette mistri siccho sap. Indi age olode settom sap, ei olode sap. Ei dhoronor anjori ham solette ai.